好，第一條 E.O 一樣 opposite river， 跟住係做 commutator R2 pair up 再 insert。好，下一條 E.O 係一樣 opposite， 呢個我記做 Mocha O.A。咁呢個應該係先做呢個咁樣開頭嘅嘢，跟住再做 cancel 落呢個 soon。咁個 starting position 係 U， 係咁啊。呢個係 E.O 係 same opposite， 跟住有 block Y perm， 跟住呢個應該認佢做 water flow 咁樣流過嚟啲水，所以應該係呢個其實好易嘅，係 anti soon 再 cancel 去呢個 set B。OK， 跟住到呢個 E.O same opposite table leg， 呢個唔係做嗰個兩條公式合埋，我成日記錯咗。呢個係 table leg，table leg 係做咁樣配呢個，我成日記咗咁樣配個 soon， 但係佢係咁樣配個 back soon。因為呢個係 plate， E.O係咁，我成日記咗 backpack， 因為 backpack 係 app， 即係 T 配個 W，O.L.L。呢個係唔同，呢個要做 commutator， 跟住 U2 攞出嚟再 insert。好，呢條 E.O 係一樣 opposite， 跟住係 water flow。咁呢條係唔使 rotate 開始嘅，睇下先。哦，呢條應該識嘅，因為我識個 river 係都係兩條 R 組合，呢個都係咁樣再做 soon。好，跟住下一條 E.O same opposite， 呢個都係 Mocha， 係 U2 commutator， 跟住 take out pair soft pair， 跟住呢個 E.O 係一樣 opposite table leg， 呢個我記咗兩條嘅，其實一個係咁樣 insert 再，另外嗰個係之前記，應該有 muscle memory， 好快記返。好，跟住下一條係呢個 E.O， 呢個 E.O 最新背，亦都係最快唔記得嘅。咁呢個我會認佢做 plates， 咁個 starting position 喺呢度開始，所以我應該轉下 recognition， 認呢個一條 bar， 跟住好似 G perm。咁呢個係 sexy， 跟住做新嗰條 F perm 嘅開始動作，跟住做 trigger S trigger， 跟住係呢條又係咁樣 same opposite backpack， 跟住係出或者記 set perm， 跟住就應該出 set perm 嘅直情，但係我嗰條 R 真係感覺係 insane 嘅直情，呢度開始，跟住 take out pair 咁樣撳落嚟再 insert。好，又係呢個 E.O same opposite， 跟住有個 H perm 喺度，我應該就係記呢條嘅 lefty out 嗰條 F two sexy 再 T 咯，係，但係成日都唔記得咗。呢條都唔係好好，呢條我 execution 有啲慢。
好 EO same opposite，係呢個就係 Mocha，跟住我嗰條 R 係咁樣開始嘅，有啲似 RUD R-Perm 嗰個。係，我一去到 RUD 呢啲 commutator 咧，咁樣慢做係 OK，但係去到 R 嗰陣時就錯晒。好，跟住係呢條，原本呢個 EO 我應該最熟，係啊，呢個我會叫佢 Eloha，因為我調轉嘅 Mocha 呢個，即係 OA 我嘅 Mocha，opposite 啊 Jason，跟住呢個我嘅 Eloha。好，跟住呢個應該呢度開始 sexy commute，跟住 insert 做多次先。sexy 完，跟住將啲 pair 擺喺呢度再 insert，係啦。